Languta, yingisa, hanya. Buku ya vumune. Malandra ya Xikwembu. Mangenelo. Avuxeni vanghana. Xikwembu xi hi rhandza hinkwerhu kambe ngopfu eka lava va xi yingisaka ni ku xi tirhela. Yingisani eka leswi nga humelela malembe lama hundzeke tanihi leswi nga tsariwa eka rito ra Xikwembu. Mi tlhela mi languta eka xifaniso eka buku ya xitshopani. Loko mi twa mpfumawulo lowu, langutani eka xifaniso lexi landzelaka. Xifaniso xo sungula. Ndyangu u baleka ndlala. Ruti ku avanyisa ka 1, ndzimana ya 1 ku ya ka 5. Xikwembu xi tumbuluxile vanhu hinkwavo, kambe hinkwavo ka vona va xi hundzukerile. Xikwembu xi hlawule vanhu va Israyele ku xi tiva ni ku xi kandlela. Kambe na matiko ma Israyele nkarhi wun'wana a va gandlela swikwembu swa hava, tanihi matiko lama nga rhendzela tiko ra Israyele. Xikwembu xi tisile nyimpi ni ndlala eka vanhu va Israyele ku ringeta ku va vuyisa eka xona. Enkarhini wolowo wa ndlala, ndyangu wun'wana wu ehlekete ku famba wu ya etikweni ra Moabu ku ya lava swakudya. Va tshamile kona malembe ya 10 etikweni rolero. Tatana wa vona u lovele kona kwalane. Majaha ya yena ya lovole vavasati va Mamoabu, kambe majaha ya lovela kona kwalaho. Mana wa vona u sele na vingi va yena vambirhi etikweni rolero. Xifaniso xa 2. Naomi na Ruti va tlhelela eIsrayele. Ruti ku avanyisa ka 1, ndzimana ya 6 ku ya ka ndzimana ya 22. Manana wa ndyangu wolowo a vuriwa Naomi. Vingi va yena a va ri va Moabu. Vona a ku ri Ruti na Orpa. Naomi u ehleketile ku tlhelela etikweni ra Israyele. Ruti na Orpa va hume rendzo ro ya eIsrayele. Kutani Naomi a ku ka vona, hikokwalaho ka yini mi lava ku famba na mina xana? Ndza ha ta kuma vanuna van'wana vambirhi va majaha lava va nga ta hundzuka vanuna va n'wina ke? Tlhelelani ekaya vana va mina. Ndzi kurile ku va ndzi nga ha tlhela ndzi kuma van'wana. Xikwembu xi ndzi hundzukerile. Orpa a ntsondza Naomi hi loko a tlhelela eka vatswari va yena. Kambe Ruth a xinga Naomi a ku, ndzi lava ku famba na wena, a ndzi lavi ku ku siya. Laha u yaka kona ndza famba, laha u nga ta tshama kona ndzi ta tshama na wena. Vanhu va wena va ta va vanhu va mina, xikwembu xa wena i xa mina. Ruti hi loko a famba na Naomi eBetlehema etikweni ra Israyele. Xifaniso xa 3. Ruti emasin'wini. Ruti ku avanyisa ka 2, ndzimana yo sungula ku ya ka 23. Endzhaku ka loko va tlhelele eBetlehema, Ruti a ku ka Naomi, ndzi pfumeleri ndi ya emasin'wini ndi ya khwaja michoncho eka un'wana na un'wana loyi a nga ta ndzi komba tintswalo. Naomi na Ruti a va ri swisiwana. Hi loko a famba a ya emasin'wini a ya khwaja laha a ku ri na vatshoveri. Boaz a ri n'winyi wa nsimu. Kutani Boaz a vutisa nandra wa yena a ku, n'wana loyi I wa mani ke?
Kutani un'wana wa vona a hlamula a ku, "Nhwana loyi i wa le tikweni ra Mowabu, wa ha ku vuya na Nahumi." Boaz u twile hi laha a khome n'wingi wa yena ha kona. U swi vonile leswaku i xitirhi ngopfu. Kutani a ku ka Rute, "Tshama kwala ni vatirhi va mina va xisati. Langutani masimu laha vavanuna va lava tshovelaka, nakona landzelela vanhwanyana lava laha va yaka kona. Kutani u byela vavanuna lava tirhaka ka yena leswaku va nga tshuki va n'wi karhata, kambe va n'wi nyika koroni leswaku a hlengeleta." Madyambu walawo Rute na Nahumi a va vulavula hi laha Boaz a nga lungha ha kona. Nahumi a ku, "Xikwembu a xi n'wi katekise, i xaka ra hina ra le kusuhi." Xifaniso xa vumune, Rute na Boaz exivuyeni. Rute ku avanyisa ka 3 ndzimana ya 1 ku ya ka 18. Loko wanuna a lova eIsrayele, xaka ra yena ra le kusuhi u fanele a teka nsati wa muferiwa. Siku rin'wana Nahumi n'wingi wa Rute a ku ka yena, "N'wananga, xana ndzi nge ku laveli muti lowu u nga ta kota ku tshamiseka eka wona ke? Boaz i xaka ra hina. Loko ri rhengile, Boaz u ta va eku huleni ka maxalana exivuyeni. Kutani ke, hlamba u tola mafurha, u ambala miceka ya wena, u rhelela exivuyeni." Kutani Rute u endlile hi laha n'wingi wa yena a n'wi leriseke ha kona. Kutani u rhelerile a ya exivuyeni, a nga tikombisanga eka wanuna loyi ku kondza loko a heta ku dya ni ku nwa. Boaz a pfuka a kumile Rute emilengeni ya yena. Kutani xikan'we a swi tiva leswaku a lava ku lovoriwa hi yena. Hi loko Boaz a ku ka Rute, "U nga chavi, rhula mbilu. Ndzi ta ku endlela hinkwaswo leswi u swi kombelaka. Malandra ya mina hinkwawo, va muti wa ka hina, va swi tiva leswaku u wansati wo xiximeka wa mahanyelo lamanene." Xifaniso xa 5, Boaz na vakulukumba va Bethlehema. Rute ku avanyisa ka 4 ndzimana ya 1 ku ya ka 22. Boaz u vitanile vakulukumba va 10 enyangweni wa le Bethlehema. Un'wana wa maxaka u pfumeleriwa ku lovola Rute, kambe hinkwavo va pfumelelane leswaku Boaz a n'wi lovola. Un'wana wa vadyandzhaka u hluvurile ntangu leswaku ku va mfungo etikweni ra Israyele. A va fungisa sweswo timhaka etikweni ra Israyele. Kutani Boaz u tekile Rute a n'wi endla nsati wa yena. Kutani va katekisiwile hi n'wana wa mufana. Kutani va n'wi thya vito ra Obed. Vavasati va ku ka Nahumi, a ku khensiwe hosi hikuva a yi ku tsonanga mudyandzhaka namuntlha. Vito ra yena a ri twakale etikweni ra Israyele. U ta ku antswisela vutomi ni ku va xongetelo ra wena loko u dyuhala. Naswona muveleki wa wena loyi i n'wingi wa wena loyi u n'wi rhandzaka, loyi eka wena a tlulaka majaha ya 7. Vanghana, Rute u kume ntsako loko a yi tirhela hosi Xikwembu ni vanhu va xona. Obed u vile kokwa wa Davhida, hosi ya Israyele. Endzhaku ka yena ku tile hosi ya tihosi. Hi ta dyondza hi vona eka xifaniso lexi landzelaka. Xifaniso xa 6,
Maria na ntsumi ya Xikwembu. Luka ku avanyisa ka 1 ndzimana ya 26 ku ya ka 38. Na Luka wa vumbirhi ndzimana ya 1 ku ya ka ya 7. Endzhaku ka nkarhi wolowo wa Ruth, Xikwembu xi hlawurile wansati wun'wana ku xi gandlela. Vito ra wansati loyi a ri Mariya. Mariya a nga si tshama a vona kumbe ku hlangana ni wanuna. Mariya a tshembisiwile hi wanuna loyi a vuriwa Yosefa. Va nga si tekana, ntsumi ya Xikwembu yi rhumiwile eka Mariya. Ntsumi yi fikile yi ku eka Mariya, u nga chavi wena Mariya, hikuva u kumile tintswalo emahlweni ka Xikwembu. U ta tika, kutani u ta veleka n'wana wa mufana, u ta n'wi thya vito ra Yesu. U ta fuma rixaka ra Yakobo hi laha ku nga heriki. Vuhosi bya yena byi nga ka byi nga vi na makumu. U ta va n'wana wa Xikwembu xa le henhla. Mariya hi loko a ku ka ntsumi, a ku endliwe hi laha u nga vulavula ha kona, hikuva ndi mutirhi wa Xikwembu. Moya lowo kwetsima wu ta xikela ka wena ni matimba ya loyi a nge henhla hikwalaho ka n'wana loyi u ta vuriwa n'wana wa Xikwembu. Kutani Mariya u vile mana wa Yesu, n'wana wa Xikwembu. Mariya a yingisa Xikwembu hikokwalaho ka Yesu loyi a velekiweke hi yena. Loko hi yingisa Xikwembu, xi nga endla swilo ni masingita hikwalaho ka hina. Ndzi ta ku kurisa hosi, wena Xikwembu xanga. Ndzi ta vonga, ndzi tlangela hinkwawo masiku. Hi minkarhi ni minkarhi, nomu wanga Yehova, u ta tlangela tintswalo leti nga ka wena. Xifaniso xa 7. Ana a khongela Xikwembu. Samuel wo sungula ku avanyisa ko sungula ndzimana ya 1 ku ya ka 20. Endzhaku ka nkarhi wa Ruth, etikweni ra Israyeli a ku ri ni wansati loyi a vuriwa Ana. A gandlela Xikwembu ni ku xi tirhela. Nuna wa yena a n'wi rhandza, kambe Ana a nga tsakangi hikuva a nga kumi vana. Lembe na lembe a va ya endlwini ya hosi va gandlela eXilo. A va humesa minyikelo. Ana u yile endlwini ya Xikwembu a fika a ku, wena hosi ya mina, hakunene loko u ndzi anakanya, u nga ndzi rivali mina nandza wa wena. U ndzi nyika n'wana wa mufana, ndzi ta ku nyika yena a va wa wena vutomi bya yena hinkwabyo. Ana a heta nkarhi wa yena a ri karhi a khongela hosi Xikwembu. Heli a ko a xiyaxiya nomo wa yena, kutani Heli a vona wonge Ana u lo pyopyiwa. Kutani Heli u twile xikhongelo xa Ana, kutani a hlamula a ku, hi swona, famba hi kurhula. Xikwembu xa Israyeli a xi ku nyike leswi u swi kombelaka. Kutani u thyile n'wana vito ra Samuel. Vanghana, hosi Xikwembu xa le matilweni loko hi xi rhandza, hi kombela ku pfuniwa hinkwaswo. Xikwembu xi tiva leswi vana va xona va swi lavaka. Xikwembu xi kota ku nyika lava kotaka ku xi yingisa hi vito ra hosi Yesu. Xifaniso xa 8. Samuel endlwini ya Xikwembu. Samuel wo sungula ku avanyisa ko sungula ndzimana ya 24 ku ya ka 28. Samuel wo sungula ku avanyisa ka 2
ndzimana ya 12 ku ya ka 21, Samuel wo sungula ku avanyisa ka 3 ndzimana ya 1 ku ya ka 21. Loko Samuel a ha ri n'wana, Ana u n'wi nyiketile eka Xikwembu. U n'wi tekile a ya tshama na Heli etempeleni ya Xikwembu. Heli u dyondzise Samuel ku dzunisa Xikwembu. Heli a ri na vana vambirhi. Vana va Heli a va ri vapriste lava a va nga pfuni nchumu. Siku rin'wana Samuel a etlele ni vusiku endlwini ya Xikwembu. Xikwembu xi mu vitanile. Samuel u tsutsumele eka Heli a fika a ku, "Hi mina loyi, hikuva u ndzi vitanile." Kambe Heli a ku ka Samuel, "A ndzi ku vitananga, tlhela u ya etlela." Leswi swi humelele kanharhu. Kutani Heli u swi vonile leswaku u vitaniwa hi Xikwembu. Hi loko a byela Samuel leswaku a tlhelela eku etleleni. Kutani a n'wi byela leswaku loko a vitaniwa nakambe a hlamula a ku, "Vulavula hosi, hikuva mina nandza wa wena ndzi yingisile." Xikwembu xi vulavula na Samuel ko tala. Samuel u vile muprista lenkulu, muprofeta na murhangeri wa Israyele. Xikwembu xa ha vitana vanhu ku xi tirhela tanihiloko xi vitanile Samuel. A hi yingiseni Xikwembu, hi yingisa vito ra xona. Xifaniso xa kaye. Samuel a khongelela vaIsrayele. Samuel wo sungula ku avanyisa ka 7 ndzimana ya 2 ku ya ka ndzimana ya 14, na Exoda wa 20 ndzimana ya 2 ku ya ka 5. Xikwembu xi ba vana va Eli vo homboloka. A va dlayiwile enyimpini, kutani vaIsrayele a va hluriwile hi Vafilista. Eka malembe ya 20, Vafilista a va fambisa tiko ra Israyele. Loko mi tlhelela ka Xikwembu hi timbilu ta n'wina hinkwato, kutani ke susani swikwembu swa n'wina swa hava, mi tinyiketela eka hosi Xikwembu, mi xi tirhela, kutani xi ta mi susa emavokweni ya Vafilista. Vaisrayele va yingisile Samuel, va hlanganile endhawini yin'we, kutani Samuel u tinyiketele ku tirhela Xikwembu ni ku khongelela Vaisrayele. Vafiliste va hlanganile ku lava ku lwa na Vaisrayele, kutani Xikwembu xi rhumele Vafilista va tsutsuma hi ku chava. Vaisrayele va kotile ku va hlula hinkwavo. Xikwembu xi tisile milawu eka matiko hinkwawo. Hi mina Xikwembu xa wena, u nga tshuki u gandzela xikwembu xin'wana, kambe gandzela mina ntsena. Xifaniso xa 10. Samuel loko a cheriwa hi mafurha enhlokweni. Samuel wo sungula ku avanyisa ka 8 ndzimana ya 1 ku ya ka ndzimana ya 10. Xikwembu a xi ri Xikwembu xa ntiyiso xa Israyele. Ehansi ka Xikwembu, Samuel u rhangerile vanhu. Matiko laman'wana a ma ri na tihosi ta vona. Vaisrayele a va lava ku va na hosi ya vona. Samuel a nga swi tsakelanga loko a twa mhaka leyi. Kutani Xikwembu xi ta yingisa hinkwavo vanhu ka leswi va swi vulaka. A hi wena u nga tshikiwa ku va hosi ya vona, kambe hi mina. A ku ri na jaha leri a va ku i Saul. A lehile, a va ni nhlonhe. Kutani siku rin'wana Saul a vhakela Samuel. Saul a ri mbhurhi yo languteka a tlhela a leha. Loko Samuel a n'wi vona, a teka bodlhela ra mafurha hi loko a chela Saul hi wona enhlokweni. A ku ri xikombiso xa leswaku u hlawuriwile ku va hosi.
Eka malembe ya 40, Saul u fambisile tiko ra Israyele a ri hosi. Xifaniso xa 11. Saul a handlula nkhancu wa Samuel. Samuel wo sungula ku avanyisa ka 15 ndzimana ya 1 ku ya ka 29. Va-Amaleke a va ri vanhu vo homboloka laha a va karhata va Israyele. Kutani Samuel a ku ka Saul, yingisa mahungu lawa humaka ka Xikwembu. Hlula va-Amaleke, kutani u onha hinkwaswo leswi swi nga swa vona, u nga va tshiki. Xikwembu xi pfunile Saul na vuthu ra yena ku hlula va-Amaleke, kambe a va hloniphanga Xikwembu. A va pfunana na va-Amaleke. Swiharhi swi rila eka Xikwembu, nakona a va dlayanga hosi ya va-Amaleke. Kutani Samuel a ku ka Saul, hikuva mi kanete rito ra hosi Xikwembu na yena u ku tshikile. Samuel a hundzulukile a lava ku famba. Kutani Saul u tekile nkhancu wa Samuel a wu handlula, wu handlukela emavokweni ya yena. Kutani Samuel a ku, Xikwembu xi handlurile mfumo wa wena Israyele, xi nyikile vaakhelani va wena. Vanghana, Saul u tinyiketile ku tirhela Xikwembu, kambe a nga xi yingisanga. Samuel u yingisile ni ku tirhela Xikwembu masiku ya yena hinkwawo ya ku hanya. Xikwembu xi ri swi antswa ku xi yingisa ku tlula ku tiyimisela. Xikwembu xi vulavurile nakambe leswaku xi ta nyika nhlonipho eka hinkwavo lava xi hloniphaka. Xifaniso xa 12. Ta Yesu endlwini ya Xikwembu. Luka ku avanyisa ka 2 ndzimana ya 41 ku ya ka ndzimana ya 50, na Luka ku avanyisa ka 1 ndzimana ya 35. Malembe lamo tala laya hundzeke endzhaku ka Samuel, ku vile na n'wana wa Mu-Israyele. Vito ra yena a va ku i Yesu. Maria a ri mana wa Yesu, kambe Xikwembu a xi ri tata wa yena. Yesu u yingisile Xikwembu mikarhi hinkwayo. Loko Yesu a ri na malembe ya 12, Maria na Yosefa va yile eYerusalema na Yesu va fambe na vona. Eku vuyeni ka vona, Yesu u salele ndzhaku, kambe va n'wi lavile. Endzhaku ka masiku manharhu, va kumile Yesu endlwini ya Xikwembu etempeleni, a vulavula ni vadyondzisiwa va Vayuda hi timhaka ta Xikwembu. Maria a ku ka yena, jaha ra mina, hikwalaho ka yini u fanele u endla mhaka yo tanike? Hi vilerile ngopfu hi lavana na wena. Kambe Yesu a ku ka vona, a mi ndzi lavela yini? A mi swi tivi leswaku ndzi fanele ndzi va endlwini ya tatanake? Loko Yesu a ha ri jaha a fana na Samuel, u swi tivile leswaku u tele ku ta tirhela Xikwembu. Yesu u tele ku ta fambisa vanhu hinkwavo ku tlhelela ndzhaku eka Xikwembu, hikuva Xikwembu i hosi ya ntiyiso na murhangeri eka un'wana ni un'wana. Buku ya vumune. Malandla ya Xikwembu.
Mangenelo. Vavanuna van'wana lavakulu lava hanyeke khale a va ri malandra ya Xikwembu. Khaseti leyi yi ta mi hlamusela hi laha Xikwembu xi va endleke varhangeri va vanhu. Loko u twa mpfumawulo, pfula papila leri landzelaka. Xifaniso xa 13. Davhida murisi wa xivindzi. Samuel wo sungula ku avanyisa ka 16 ndzimana ya 1 ku ya ka 13, na Samuel wo sungula ku avanyisa ka 17 ndzimana ya 34 ku ya ka 35. Saul a ri hosi yo sungula ya Israyele, kambe a tshama a nga landzeleri milawu ya Xikwembu. Kutani Xikwembu xi tshikile Saul xi nga ha n'wi pfuni hi nchumu nakan'we. A ku ri na jaha leritsongo leri a va ku i Davhida. A risa tinyimpfu ta tata wa yena. Davhida a tshemba eka Xikwembu lexi hanyaka, nakona a nga ri na ku chava ni kun'we. Siku rin'wana nghala yi teke yin'we ya tinyimpfu. Davhida u dlaye nghala kutani a pfuna tinyimpfu. U endlile tinsimu leto saseka a tlhela a yimbelela ku dzunisa Xikwembu. Ku nga tinsimu leti a ti vuriwa tipsalomu ti kumekaka kona ebukwini ya Xikwembu ku nga Bibele. Davhida u hundzukile wanuna loyi Xikwembu xi lavaka leswaku wanuna un'wana ni un'wana a va xiswona. Saul a ha ri yena hosi ya Israyele, kambe Xikwembu a xi hlawurile Davhida leswaku a va yena hosi ematshan'wini ya Saul. Xifaniso xa 14. Davhida na xihontlovila. Samuel wo sungula ku avanyisa ka 17 ndzimana ya 1 ku ya ka ndzimana ya 54, na Samuel wo sungula ku avanyisa ka 2 ndzimana ya 30. A ku ri na nyimpi exikarhi ka Vafiliste na Vaisrayele. Vafiliste a va ri na xihontlovila lexi a va ku i Goliyati. Goliyati u huwelerile Vaisrayele a ku, hlawulani wanuna loko a ta swi kota ku lwa ni ku dlaya mina, hi ta va malandra ya n'wina. Kambe loko ndzi n'wi dlaya, n'wina mi ta va malandra ya hina. Vavanuna va Israyele a va chava Goliyati. A ku ri hava loyi a ta lwa na yena. Kutani Davhida lontsongo a ku, i mani Mufilista loyi a chavaka a nga tiveki Xikwembu xana? A nga fanelanga ku chavisa swivumbiwa swa Xikwembu. Davhida a nga n'wi chavi Goliyati. A swi tiva leswaku Xikwembu xi ta dlaya xihontlovila lexi hikuva i Xikwembu xa nyimpi. Davhida u teke xipelupelu xa yena a copa Goliyati a wela hansi, kutani Davhida a tsutsumela xihontlovila, a teka tlhari ra Goliyati a n'wi tsema nhloko, kutani masocha ya Israyele ya kote ku hlula Vafilista. Nena ya vona yi file, kutani va tsutsuma, mavuthu ya Israyele ya va hlurile. Xifaniso xa 15. Saul a ringeta ku dlaya Davhida. Samuel wo sungula ku avanyisa ka 18 ndzimana yo sungula ku ya ka Samuel wo sungula ku avanyisa ka 19 ndzimana ya 10. Eku sunguleni Saul a tsakile hikuva Davhida u pfunile Israyele. Davhida u hundzuke socha ra matimba swinene a tlhela a va murhangeri eIsrayele. Kutani Saul a va ni mavondro a tlhela a va ni ku chava eka Davhida. Siku rin'wana Davhida a ri ku tlangeleni ka Saul risimu hi haripa ya yena. Saul a teka nseve wa yena a wu lahlela eka Davhida, kambe a wu n'wi hupile u tlhava khumbi.
Endzhaku ka swona Saul u ringetile ku dlaya Davhida minkarhi yo tala, kambe Xikwembu xi sirhelela Davhida hikuva xi rhumele n'wana wa Saul wa jaha loyi a va ku Yonathani na Vaisrayele vo tala ku pfuna Davhida eka valala va yena. Kambe Davhida a fanele ku baleka a ya etindhawini ta le kule ku va a tsutsuma Saul. Xifaniso xa 16. Davhida u hlayisa vutomi bya Saul. Samuel wo sungula ku avanyisa ka 26, ndzimana ya 1 ku ya ka 25. Na Varoma ku avanyisa ka 12, ndzimana ya 19. Saul na mavuthu ya yena va yile ku ya khoma Davhida emananga. Vusiku byin'wana loko Saul na vavanuna va yena va ha etlele, Davhida na munghana wa yena Abishai va ngungumerile va ya endzeni ka kambu ya Saul. Abishai u lave ku dlaya hosi leyi a yi etlele, kambe Davhida a n'wi kavanyeta. Davhida a ku, Xikwembu xi ta xanisa xi vavisa un'wana na un'wana loyi a nga ta vavisa hosi ya yena leyi hlawuriweke. Davhida a teka tlhari na jomela ra mati a veka etinhlokweni ta Saul. Loko va ha humile ekambeni, kutani Davhida a huwelela henhla leswaku a pfuxa vavanuna lava etleleke. Kutani a ku ka Abner, wanuna loyi a fanele ku hlayisa hosi, a nga hlayisanga hosi ya yena. Languta ematlhelo ka wena, xana makwihi matlhari ya hosi na jomela ra mati leri a ri ri kusuhi ni nhloko ya yena? Endzhaku ka swona Davhida a ku ka Saul, ku kota ni leswi ndzi hlayiseke vutomi bya wena bya namuntlha, onge Xikwembu xi nga ndzi hlayisa eka vutomi bya mina ni ku ndzi biyelela eka makhombo hinkwawo lawa ndzi nga na wona. Kutani Davhida u fambile hi ndlela ya yena na Saul a vuya kaya. Vanghana, mi nga tshuki mi rihisela eka lava mi dyoheleke, hikuva Xikwembu hi xoxe hi xona xi nga ta rihisela eka lava swi faneleke. Xifaniso xa 17. Davhida a vekiwa vuhosi. Samuel wo sungula ku avanyisa ka 31, ndzimana ya 1 ku ya ka ya 6, na Samuel wa vumbirhi ku avanyisa ka 5, ndzimana ya 1 ku ya ka Samuel wa 7, ndzimana ya 10. Vafilista va ta nakambe ku lwa na Israyele. Hosi Saul, n'wana wa yena Yonathani, na vamakwavo va dlayiwile enyimpini. Kutani va veka Davhida ku va hosi ya Israyele. U akile xidlodlo xa yena edorobeni ra Yerusalema. Xikwembu xi ku eka Davhida, ndzi ku tekile eku riseni ka tinyimpfu, kutani ndzi ku endlile hosi ehenhla ka vanhu va mina va Israyele. Ndzi ta ku kurisa ku fana na vanuna lavakulu va misava. Kutani Xikwembu xi vekile Davhida ku va lonkulu ni matimba yo hlula valala va Israyele. Xifaniso xa 18. Davhida na Batseba. Samuel wa vumbirhi ku avanyisa ka 11, ndzimana ya 1 ku ya ka ku avanyisa ka 12, ndzimana ya 20, na Exoda ku avanyisa ka 20, ndzimana ya 14. Siku rin'wana Davhida a ri ku fambeni elwangwini ra yindlu ya yena. U vone wansati wo saseka a karhi a hlamba. Davhida a n'wi navela leswaku a va wa yena. Vito ra wansati loyi a ku ri Batseba. A ri nsati wa Uriya loyi a ri socha eka mavuthu
ya Davhida. Uriya u fambile a ya ekule ku ya lwa na valala va Israyele. Kutani Davhida a rhumela mahungu eka murhangeri wa nyimpi. U byerile murhangeri wa nyimpi leswaku a vona ku ri Uriya a dlayiwa enyimpini. Kutani Davhida a teka Batseba leswaku a va nsati wa yena. Kambe leswi Davhida a nga swi endla a swi tsakisanga Xikwembu. N'wana wa mativula wa jaha wa Davhida na Batseba a fa. Kutani Davhida a fanele ku kombela ku rivaleriwa eka Xikwembu eka swilo swo chavisa leswi a nga swi endla. Marito ya Xikwembu ya ri, u nga tshuki u oswa, naswona u nga tshuki u dlaya. Mukutori hosi ya mina, wa ndzi rhandza, ku tlurisa mana wa mina, wa ndzi rhandza. Rirhandzu ra munhu ra hela, ku tsaka ku hatla ku hundza, wena ntsena Xikwembu xanga, wa ndzi rhandza. Xifaniso xa 19, yindlu ya Xikwembu. Tikronika to sungula ku avanyisa ka 22 ndzimana ya 1 ku ya ka 19. Davhida u dyoherile Xikwembu, hambileswi a rhandza Xikwembu naswona a lava ku xi tirhela. A lava ku aka yindlu leyikulu laha vanhu a va fanele ku hlangana kona va khongela Xikwembu, kambe Xikwembu a xi te, a wu fanelanga ku yaka yindlu hi vito ra mina hikuva u dlayile vanhu vo tala. U ta va ni n'wana wa jaha loyi a nga ta va hosi ya ku rhula na ku wisa. Vito ra yena u ta va Solomoni. Hi yena loyi a nga ta aka yindlu ya vito ra mina. Ndzi ta tumbuluxa vukosi na vutomi eka Israyele hi laha ku nga heriki. Davhida a lunghisa swilo swo tala swa yindlu ya Xikwembu a nga sifa, kambe a ku ri Solomoni loyi a yi akile. Yindlu liya ya Xikwembu a yi sasekile, yi tekile malembe ya 7 ku akiwa. Vanhu va Israyele a va dzunisa Xikwembu eka yindlu leyi eYerusalema ku ringana 100 wa malembe, naswona a va rivalanga leswaku Davhida a yi ri hosi leyikulu. Xifaniso xa 20 ta Yesu loko a nghena eYerusalema. Matewu wa 21 ndzimana ya 1 ku ya ka 11. Eka malembe ya 1000 lama hundzeke, Yesu u velekiwile eka rixaka ra Davhida. Mariya mana wa Yesu a nga tiviwa nuna. Tata wa Yesu a ku ri Xikwembu xa le henhla etilweni. Yesu a ri mutirhi lonkulu wa Xikwembu. U dyondzisile vanhu ntiyiso hi Xikwembu. Yesu a endla masingita yo tala hi matimba ya Xikwembu. Saul na Davhida ni hinkwavo vanhu laha misaveni va dyohele Xikwembu. Kambe Yesu yena a nga zange a dyohela Xikwembu. Siku rin'wana u fambile a ya eJerusalema hi mbhongolo. Vanhu va yile va ya vona Yesu a va ri karhi va huwelela hosana eka n'wana Davhida. Hosana swi vula ku pona. Va huwelerile nakambe va ku, loyi a taka a huma hi le matilweni, hi vito ra Xikwembu wa hlonipheka a kurisiwe. Hikuva vanhu a va swi vona leswaku Yesu a ri lonkulu ni le ka Davhida. Hi yena hosi ya tihosi.
Xifaniso xa 21. Tinyenyani ti tisela Eliya swakudya. Tihosi to sungula ku avanyisa ka 17 ndzimana ya 1 ku ya ka ya 6. Endzhaku ka Davhida na Solomoni tihosi tin'wana ti fume Israyele. Ahabu a ri un'wana wa vona, a ri na nsati wa mona a va ku i Izabele. Wansati loyi u dlayile vanhu vo tala lava a va landzela milawu ya Xikwembu, a va kucetela ku khongela swikwembu swa hava. Eliya a ri muprofeta lonkulu wa Xikwembu. Kutani Eliya u yile eka Ahabu a fika a ku, tanihi leswi Xikwembu xa Israyele xi hanyaka lexi ndzi xi gandzelaka, a ku nga havi na mbera kumbe mpfula eka malembe lama taka handle ka marito ya mina. Xikwembu xi rhumele dyandza eka tiko ra Israyele. Xikwembu xi tshame xi ri karhi xi ti hlayisela mutirhi wa xona Eliya. Kutani Xikwembu xi rhumele Eliya endhawini leyi yi vuriwaka Cheriti, laha a fanele ku nwa mati ya le nambyeni mpundzu ni madyambu. Kutani swinyenyani swi ta n'wi tisela xinkwa na nyama. Xikwembu xi tshama mikarhi hinkwayo xi ri karhi xi ti hlayisela vatirhi va xona. Kutani ke, a hi xi tirheleni hi xi tshemba leswaku xi ta hi hlayisa. Xifaniso xa 22 ta Eliya ni ndzilo wa Xikwembu. Tihosi to sungula ku avanyisa ka 18 ndzimana ya 16 ku ya ka 40. Endzhaku ka malembe manharhu ya ndlala, Eliya a byela Ahabu ku vitanela vanhu hinkwavo va Israyele na vaprofita lava khongelaka swikwembu swa hava swa Bali entshaveni ya Karmele. Kutani a ku ka vona, loko Yehovha a ri Xikwembu, n'wi landzeleni. Kambe loko Bali a ri xikwembu xa n'wina, xi landzeleni. Kambe a nga kona na wun'we a nga hlamula. Kutani Eliya a ku ka hinkwavo lava a va ri kona, kumani tinkunzi timbirhi ni vaprofeta va Bali. Ti hlawuleleni nkunzi yin'we ya n'wina, ndzi ta lunghisa nkunzi na mina. Kambe ndzi nge tshiveli ndzilo eka wona. Humani ke, mi huwelela vito ra xikwembu xa n'wina, na mina ndzi ta huwelela eka vito ra xikwembu xa mina. Eliya a vulavula hi xikwembu lexi xi vulavuleke na vanhu, xikwembu lexi khomeke marito ya xona. Kutani Eliya a ku, xikwembu lexi hlamulaka hi ndzilo hi xona xikwembu. Kutani xikwembu xi pfumelelana na Eliya. Kambe siku hinkwaro vaprofita va Bali va huwelela eka swikwembu swa vona, va cina, va titsema hi mikwana, kambe a va vangi ni ndzilo. Ni madyambu Eliya u lunghisile minyikelo. U komberile vanhu ku chela mati yo tala eka minyikelo ya yena ni le ka tihunyi, kutani a khongela eka xikwembu. Nkarhinyana ndzilo wu xika hi le matilweni hi mikhongelo ya Eliya. Kutani wu hisile nkunzi na mati lawaya xikan'we. Vanhu hinkwavo va huwelela, Xikwembu i Yehovha. Xifaniso xa 23. Eliya a ya etilweni. Tihosi to sungula ku avanyisa ka 19 ndzimana ya 1 ku ya ka 21. Tihosi ta vumbirhi ku avanyisa ka 2 ndzimana ya 1 ku ya ka 14. Eliya u dlayile vapriste va Bali hikokwalaho ka ku tikarhata ka vona. Kutani hosi Ahabu a ri ni nsati loyi a karhata ngopfu, Izabele. Kutani a hlohlotela ku dlaya Eliya. Eliya u chavile ngopfu, kutani a tsutsumela endhawini ya le kule enhoveni, kwalaho xikwembu xi hlanganile na Eliya.
Endzhaku ka loko Eliya a vulavule na Xikwembu, a nga ha chavangi, kutani u yile emahlweni a dyondzisa vanhu ku khongela Xikwembu, Yehovha. Eku tinyiketeleni ka Xikwembu, Elisha u vile mupfuni wa Eliya. Siku rin'wana va ri eku fambeni, ndzilo wu tile hi rivilo wu tsutsumela exikarhi ka vona. Xikwembu xi tekile Eliya xi n'wi yisa etilweni hi xihuhuri. Kutani Elisha a nga ha zangi a n'wi vona nakambe. Xifaniso xa 24. Eliya na Moshe va ri na Yesu. Luka wa 9, ndzimana ya 28 ku ya ka 36. Malembe ya 700 endzhaku ka Eliya, loko Yesu a hanya emisaveni, kutani Yesu u tekile vadyondzisiwa va yena lava vanharhu lava nga kusuhi, a famba na vona entshaveni va ya khongela. Loko Yesu a ha ri ku khongeleni, Moshe na Eliya va tile va ta humelela. Vadyondzisiwa lava vanharhu va vonile Yesu, Moshe na Eliya va ri karhi va hatima hi ntsako. Kutani Xikwembu hi xoxe xi vulavula xi ri etilweni xiku, loyi i n'wananga, loyi ndzi n'wi hlawuleke, n'wi yingiseni. Vanghana, Xikwembu ni hinkwavo lavakulu vavanuna va Israyele va hlawule Yesu. Yesu u tile emisaveni ku ta hefela tanihi gandzelelo ra swidyoho swa vanhu hinkwavo nkarhi hinkwawo. Hikuva Xikwembu xi lava ku pfuna vanhu hi ndlela ya Yesu, Yesu i mupfuni wa hina loyi Xikwembu xi n'wi pfuxeke ekufeni. Kambe Xikwembu xi tise vutomi lebyi nga heriki. Yingisani eka rito ra yena, n'wi tshembeni, mi n'wi dzunisa. N'wi yingiseni, kutani mi ta kuma vutomi lebyi nga heriki eka vutomi bya yena.